บ่นสอบไอ้จังเทก็ยังให้บ่นสอบไอ้จังเทจังก็น่ะนั่นไงคนจ๊ะองค์พระสัญญาจดตาโลกเป็นเชียปีเชียปณะกิจไอ้จังเทน่ะเชียกิจได้ตรัยบ่ชีนั่นไงเกยาบ่ชีนั่นไงนั่นไงโดยเปียเปียไทยมือทาปาชาปาชาเนาะอันนั้นก็ชานั่นก็เยกัดก็น่ะคือสมดายโยก เชียบปณะทานนั่นเองจ้ะปณะป่านั่นเป็นปรีนั่นไงนั่นไงยังก็โยมานี่เยอะได้จ้ะปณะนั่นไงใบนั่นไงใบก็มาเอาไปใส่จ้ะปณะตาถูกจ้ะปณะยังก็โยเปียปัจฉานั่นมาปราดได้ไอ้ยังคลายจะเตี้ยเต้อเตยนั่งบัลไลท่าปัจฉายังเท่าก็บานได้ ปัจฉาแปลแต่กราวยะนั่นไงกราวยคือบันไดท่าจงกราวยในชีวิตนั่นคือได้สลับนั่นเองจำครบอังครบเนี่ยต้องอ้อเก่งรวยเต็มปันแต่เตะบอกเกนั่นคือเตะปัจฉาปัจฉานั่นคือเปรย์ชานั่นคือเกี่ยมเกี่ยมเชียเชียเยิ้งเยิ้งอามเชียเกี่ยมชาอย่างนั้นนั่นไง คือเชียบนาธานนั่งเชียบนาธานคือกระไรโบชีกระไรดอดกระไรโบชีดอยเพลิงไอ้นังชังกระนาเปรย์ได้สำรับโบชีซับนั่งไงเชียกระไรโบชีซับนองเปรย์นั่งนั่งหายท่าเปรย์เชียบนาธานนั่งไง จังเราเพศาเก๋ก็ป่าชาจังเตอจังอ่านกัดใครจะมามัดจังโดยยังเมียนปลาได้โดยเอาเปล่าสัตย์ไอ้จังเตอจะหายใครใครมาท่าอุบบ่อยจังเตอนั่งไอ้ดาวเตอคลายไปอุบบ่อยเตอจะอาบบ่อยยำนามบนบงจับดามโจมา นองการรับอ่านพุทธศาสนานั่งหรือจะให้สั่งเพื่อบอกบอกจ้ะนั่งไงตำรามแต่บานโยเตะอุปาวสัตนั่งไงคลายตีอุบบอกนั่งมาอาบบอกตัวที่อย่างนั้นนะเตะยัยฉลาดที่เตียนเตะกัดกัดคลายคลายนั่งไง นังไงให้จังเตะตรงใจนังบอลได้ยังเตยนำสอบแต่การเชียบปณะทานคือยังบานเมียนประซองเชียเตะใครนายบกกลแต่ได้ยังเป็นเตะบาปไปเจ็ดเนี่ยเมียนเสือไอตัวเตยมียางยังบานนำกอลในเตยบัตรถอยปวดซองให้ยังอดตื้อ ในเตยวัฏเถาะนั่งได้แตงโวเนี่ยแตงเฮาโต้สกิตาเฮาโต้เนี่ยแต่ยาวนั่งประพุทธเดียกาในขนมเจ้าเรากัดโซดนะร้องสมได้เรื่องการตื้อในเตียงนั่งในแตงนั่งไอแตงแปลถึงนี่นั่งคือบานใดถ้าเตยวัฏเถาะนี่นั่งไงเตยวัฏเถาะในบานไฟดอซองนี่ เอาเตยวัฏเถาะนั่งบานดอกเงียดนั่งไงให้ดอกเตยประซองชันเตยบอกพวกปลาปลาเตยแต่โลกเมียนเซลโลกเมียนเซลบอกประซองนั่งเมียนอานุเพียบประบอกเซลนั่งคือถ้าจะอังมุ้ยนะประกอบนังกาได้ยังอดตื้อจังเตยเงียดนั่งเตยอ้อบานสำหรับในวัฏเถาะต่างอ้อนั่งโดยจิตติดกาดลางจัง นั่นคือสมัยในขนมแต่เรากัดโสดนั่ง
năng ban tiệt tuông tây năng bè tha tiệt khi na nục bát tiền năng còn là tiệt tuông tây năng an nục bát tiền chìm mùi khné năng tiệt khi na y bọc cùl để năng ấy để phật sang năng chìm tiệt khi na y bọc cùl ai phật sang để hai tiệt khi na y bọc cùl cứ ban đây tha bọc cùl cua từ túa nơi tiệt khi na nè nè cua từ tua nơi tây và thọ được và sòn nó cua từ tua nơi chặt tóc và chay chẳng còn nè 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 sông bay tây và put đoán có truồng cô rụp sắn hay mình từ tua chạy vào âm pi và miệt thì chả để thay đạo và ông truồng tra ao thay đạo sòn làm bay ơi cho nên nội chuyên to to màu nắng sầm qua thà sòng nắng cua từ túa nơi đẹp thì nà nỉ ai đại chẳng tới phải sòng bàn phải chạy bốn cùng nơi sắc xa sắc na phải trên đời sấy nâng và bật bạ thì bạt nơi khăn ông sầm mà nạ thua nâng còn nè nâng à chẳng bàn thay ra xa và bật ra sắc na rồi hốt group pram pon pram sa bán bà thua tăng nơi đó sắp ngày nâng hay nè bà đi bắt xâm rạch mẹ phá lấy ấy tầng ở nâng đại phụ bút đoán trung cổ rục nơi khăn ông bà thua nâng đại miên bà xong cùng nơi thay đại xa nâng bà bà xong chỉ xài bón chẳng bán miên chạy vò ấy ấy chỉ rù xài nẹ mẹ cơ thể thì rù bà riêng chạy vò nâng ảnh đại miên chỉ khăn nâng nâng ảnh miền chú mùa mà chạy vò nâng miền chú mùa thằng o xong lục sắc xa nông chạy vò rạ khăn được cả bảy đọ thạ thà ấy chẳng tới cứ bàn chạy vò nông bệ vị này chẳng hay cứ phụ bút ở ông truồng tốt khởi xài nè mẹ cơ thể hãy vò ông trả ở bệ nằm nâng thơ rụp chạy vò nâng chẳng bây chạy ca rùm lực khởi thà mà anh nâng cứ chỉ xài bón chẳng thua na đại phổ phật từ đầm bay chỉ xài là o nữa đại xài miền máu chỉ tô nâng anh xài miền máu chỉ tô nâng dạng nào mấy cứ tha này phật sòng nâng miền rìa kia chỉ tô xài miền máu chỉ tô cứ tha miền tô xạ chỉ tô xài miền máu chỉ tô cứ mà anh miền màu hạ chỉ tô chẳng trời ở bàn tư chỉ sài bon lo đời hạ bờ tây thực chất anh ukro ở miền núi nông tây và đá để dược bùi màu xà pro nâng ở bàn pha chớ chẳng mà anh gặp bây chỉ sài bon nâng đời lo nâng anh hay cứ tăng pi chặt tọt và để sập tới chẳng thời sinh rùm nông bà thì mau mình ơi bài thuy miền bạc ấy có chùm rè đây chẳng tới đòi ọt miền tăng chất bà bật kinh lo rứ có bật băng tục kê nâng ảnh sát đòi ca mình bật băng nâng ảnh thầm khăn toàn để tham mình bật băng nâng mình bật băng ở bạc nâng hay sinh rùm anh tri tư hiệt bài thuy anh tri có chia smile đài chẳng chia smile và bài tên tri tới miền rìa kệ tụ sạ màu hạ nâng đây chỉnh chăm chỉ vết bia cha ba bà thua anh ấy sơn nạ nâng và ba bà thua anh ấy sơn nạ nâng ố anh ấy smile mình lọ thì chẳng còn là mày thua ở khôi trời nâng ảnh hay trai bia cha na tiệt còn ai chỉnh chăm lục hệ tụ sạ màu hạ thì tha đôi chia thêm chi thầm chi ấy ấy chẳng tới là muộn cô của bay ấy chẳng thêm từ tiết đó rất tay là o anh chẳng đôi bà chỉ dễ sanh sát từ xa đôi ca phục rất tới cái nông sam mà thạ vị pa sơn na sông bay tại prehara hon hay từ lục miền bắc tây đầm bay ơi nhẹ phai tiền nông bàn bom chớn luôn nhập về nè sọc vô bạc lục tới lục chỗ mẹ ta chiền chẳng còn nè đầm khăn ông bầm non ao in trả tiền nâng bàn bầm trà nâng bề sư phụ tệ
hãy chọp ấy tạ từ kia này khang tẹt khi này giờ bộc cơ nè cứ tẹt khi này già nắng giờ thì tiếng sụp hụt tệ nương anh cứ bây sụp hụt tệ nương ấy tạ từ kia khang tẹt khi này giờ bộc cơ cứ bộc cơ cua đào tẹt khi nào cứ phải chạy buồn nắng ở trên còn là nắng dần sắc xám pi pi thà tẹt khi nào nó bật tẹt nương trên dân phục vật tư nông bà đệ bốc lực tiền rư có xong khẽ kẻ ta tiệc hình nà tiền ấy có bàn tạm nâng bàn tay chăm bách tôi chìa dân thì muốn xong ở đó tại ông trời tại chìa nẹ miền sờ ông chìa bốc cua nâng trời tại chìa nẹ miền sờ chẳng bàn nông bê tư bà thó đôi chìa rương nền mặt ta hay nâng nền tê xa nè nương anh tam bích riêng niên mặt ta nương niên nương chia phệ dìa đào mê chân nương anh chia phệ dìa rùm xà mây chia mùi khnì anh niên tây xa nương phệ dìa cày bàn tay niên mặt ta nương có ca đã kê chẳng ớt á nương anh đời ca trần này ấy ấy nâng thầm ở đa nâng ngày dần hai thập bảy trăm ấy ấy nâng hơi co phơi nơi gầm bơ mình cua cọp bay tràn bay tràn giang ấy nâng tay xa nó chia sẻ tay niệm miền sơn o chẳng tay nâng ngày hay riêng tràn á để bàn phơi tay lơ niệm tay xa nâng đập bể bạch bằng chỉ vật tới về ẩn miền bồn ấy chỉ ôp cà rá luôn ai nâng chân này phong hay thôi còn cuồng từ ro bà sĩ ca nè miền sài từ tiết rồi chẳng tới từ cà chỉ phải chậm rồi nè hay đập bể nâng ẩn miền bậc cam ấy chỉ thế bộ về trời tục trời đồng ba á mình đang rồi nè nay chỉ ti bưng bán mà bưng nè tây xa nâng ai chân mà bằng hai luôn rụp riêng chiếc bài chân mong ai nên nâng khởi bộ phần này dân thăm đá mơ mà khởi như tòa tè nè nâng chân ai khởi chân đã chân tới bạp riêng rạp tới thạc nhầm nâng anh mặt ta nâng anh hai bàn thuê nơi ông bơ ấy nâng nâng tài xa nâng xạ xua nó tiền ọt xùm liệu ông bệ ấy nâng cứ đòi xa bạp ở căm vô xùm liệu ông bệ rồi bỏ nâng nâng anh tư chào ấy ấy chẳng tư hay cao trọng mua cao ấy nâng rương tràn á và lại từ đây cho ly đây ấy nâng ông bơ đầy thơ từ ruột nâng tài xa để chiến nẹ miền xa nâng rồi chẳng tư bỏ xong ơi chùi thơ tẹt hay nà nụ bật tiệt nâng nâng nhầm nà mơ dù ấy nâng vỡ rương mơ rớ là chạm tục bàn dù chẳng á nâng ảnh ảnh đài sao nực hơn vô màu ảnh đài nhớ đấy bần đề lời nâng là lơ ai riêng tư sàn tích chẳng thờ nâng ảnh chẳng bị trễ khơi tha nông tẹt hình na nục bật tiệt nâng đào tê chẳng xong ai nên nâng chui chẳng tới niềm môn thì khổ buồn ăn pi sầm nạ sáng hay buồn ăn tiết chịu bột cua ăn đi ăn đi ăn đi ai chẳng thờ chẳng vì pro miền tụm nục tục chặt đằng thà chia vì khổ nè miền sài ai chậm nay sang kẹ kẹ ta tẹt cái na tiến cứ nhìn buồn pi sầm nạ sáng tôi chỉ sang chặt mau bột cua tru sel cả đời cho nè cứ ở miền tây hà ấy tê ao chỉ chặt nâng cứ đầm coi chậm buồn sáng thà lục màu nó màu tầm nàng sáng nâng ảnh chẳng cứ sầm rạch bồn nó chưa hơn bàn tay đào tới cái na nục bờ tiến rồi ắt ắt sầm rạch đào nẹ để chè pe để chuồn nẹ để chạy than từ nấng đời xa khóa an thì sáng sờ khóa an nục hiệp sờ chặt dưng thoai dầm po sáng cứ bồn nấng à sang khai giang áp bờ mai giang về tia mi tệ rập mình ban bờ màn mình ở mời xa dưng nằm có từ rốt sáng à nấng về bồn dưng bồn á bồn dưng nẹ khơ nè nương anh bọn nè phơi phân tay nè riêng tiệc nào nó phải tiến về nơi lơ ở tư tiền ít tiền nè ít tiền nó cứ tê giờ mà thọ nè ít tiền vô nhiệt tây nàng hào tọ sau cái ta hào tọ nhiệt thì giàu giống về tới tiệc tuông nâng nè từ tu nó chỉ nè miền sờ riêng sóng về nơi lơ chặt nè thoa gì này tê
nâng ảnh tại rương nẹ tự tú cứ dễ bị bộc quơ nẹ tù tù nâng ảnh mình tha xong mình tha bộc quơ khăn ông chật nẹ phai ấy mấy cái tại nẹ tự tú cứ trời tại chỉ nẹ miền sờ cơn nàng nâng ảnh chẳng chẳng bàn chìa trời nị muôn buôn ống chìa bộc quơ màu chẳng đòi miền tùm nục tục chất thay chỉ nẹ miền sờ ấy buôn ống tiết để xem rạp xong kẹt cái ta tiệt cái na tiền nó cứ bồn chơi ăn xem rạp nè thay tiền tiền tôi chỉ xăm mà nê cái đây thì khọ nâng dân đăng thà tru sơ cái đây rồi dân bên tư thì muôn lâu bao tê thì muôn pi xem nạ xong thoát được tê nhưng mà na xong thì muôn thì khọ buồn ăn nâng pi xem nạ xong nâng dân muôn thoát được tê nó cứ lâu bàn tự tu cà chơi rơ nàng ngày nhầm pi sáng tiền nàng ngày sáng cả cắm tiền chơi rơi phật tự tê nương vừa sáng cả cắm nông say ma tiết á nàng ngày rơi bị khọ đây mình lùm yên thơ phật tự tê rứa cỏ chơi và rạ phê chữ cạ nè chai chơi vo ấy ấy nương nàng ngày chẳng dân tây niệm môn bị khọ màn ong bị phật tự tê nương lột chặt máu cứ bàn đây là dân thoại tiên chụp bùa sòng ạc miên xâm đạo dụ bọc cua là nà thì dân khá là thay ra xa chết cầm ơi dân o ú bàn lộn chà ọn đi ọn nú ả nâng tư chia bà đệ phục hình lực tiền mà vẹt đô đầy chết bò dân nâng ả nhớ rư gò tha chòm ọn nà đôi tha dân mình pinh chết rư ngạc cấp kệ gia rư gò đôi khoa mình nói chuyện chết từ na khoa hầm nói tiền giờ mui khné ấy giờ mấy mình pin chết từ lời bộc cố dân khâu xong cả ta tiếp cái na tiền đằng này anh đứng bàn thờ nơi lời chết đó là dân cứ thà phải xong buồn máu đấy ong ná có đôi chị ong ná cứ xong chặt máu thế lục tẩm nang xong thế anh đứng chặt dân smile sờ bài đằng là thay dùng bùa xong có rub thay bằng cung ấy mấy thua ở chết ở trong đôi dân thay bằng cung bộ từ rub bộ ba đi ma chẳng cứ dân mình phải cùng thmo thì mong chờ ấy nó này chất dân phải cùng từ lúc của Prasama Samput để miền côn chi của Phật Bảy Nha côn vì sao thì côn mà hạ cả na côn chẳng á việc đôi tha để dân phải tiền cho Phật sang nữa tôi chỉ ăn nâng dân đang đủ ăn nâng cứ tha lại chi ấy chẳng tới mình mà ba rứa có bà ra chất ấy chẳng tới ấy chẳng có đói còn tới cứ trời ham chất để tham ăn tham ăn chìm phù bọc cua nâng ngồi bàn nâng ngày bên nâng cứ thơ của rút trơ áo đùm tôn ấy nâng chìm mũi nâng xong để mong dân nâng khơi thật tầm nang xong một màu nâng cứ dân thoai chìm phù xong bởi xong chặt màu nâng ngày nâng bàn tới chìa xong khẽ cả ta tiệt hình nà tiền bàn tới bà thà lột ọt xe tế à nâng cứ bê chì chuân chì nhiệt nâng ọt tôi tu lại bàn này tiền tôi lại bàn để biết đôi dân nhà ấy tới mẹ tôi tu về nhà nâng bỏ phô o chẳng hết á nâng ai rư có tha vô o và lâm ấy vô chẳng tới miền phụ prai class rai chào chào chẳng đã nâng ai đại xa và đại kia cả nâng ắt ắt sờ nâng về tới chỉ lui chỉ bỏ prai nâng tới bỏ bỏ nâng kịp nhà tới ao prai thấy đào từ lục nè từ tu bỏ phục prà prà ắt sờ phục prai hay chào mỏng chào chào chẳng thể để men riêng chẳng chẳng để tiện tuông nâng sờ để còn là chẳng ban đào từ niềng mặt ta nâng làm nôm pù hay niềng tây xa cứ thả nát đó nát ta khơi rụp màu chẳng tới tôi chỉ thả bị đâm khăn đây thơ bạp giờ ni thơ bạp giờ nô sập cột ấy chẳng mình to mình to ấy giờ mấy vấn đề không chết giờ mình đắng đấy nó vấn đề lấy cái anh nạch mỏng để anh nạch chặt khăn giờ nó về đồ á tiền về đồ á về đôi chưa lưu sâu là chào lui chào chọ ấy nực hơn còn chào đuôi một tô đuôi lại ố khăn khăn anh giờ rồi chào nằng chưa khơi cái chập chào quay và phu phò nằng dân tham đa chẳng dân về miền chợ ăn nát cả là nghề nẹt vải cả chồi khăn ấy vải và phu phục phò hay to là sập tới cả miền đây anh ta dân vậy thì dân ăn nát đã đó rứa có đôi chưa dân ăn nát tệ chan ấy chẳng ăn nát sập nó ruộng bảy ấy chẳng nàng ảnh hay sắp tới tệ tuông nàng ba bậc cam ca chả hai ấy xin xin và tu nàng mệt đa bay đa ấy chẳng tới hốt anh năn rồi
អនន្តរិយកម្មមេត្តាឃាតបេតឃាតអីអីចឹងទៅទៀត vì ở miền ở na bằng cả bạp nâng ở khuôn ai nhé về nơi lâu lâu phe tôi sạ màu khác ạ của so là mù đau từ dân dưa là bò là mát tiền tại ở rung bị phát sơn à bằng bằng mình chẳng về nơi để tiện tuông nâng nẹt phơi cằm chẳng về nơi để bạc can riêng bột cua chẳng về miền dân cơ nên là dây nẹt phơi cằm nẹt từ tôi bị bạc cằm mới về bạc cằm đó rồi chẳng tới đó là cái khăn ca lá về miền ấy là nát tiệt tôi chết nữa về từ bạ để bạ nâng khné ai để khăng về anh nát tiệt rồi khăng thà nẹt là tay nâng khơi nơi gầm bờ cầm cuồng nâng đại đại dương ập rum vipassana tới metta karana bàn upakara pi vipassana máu bàn dương anh nát tu sắp tới chuyện nẹt ruộng cua thằng ọc khné thì nẹt để miền cái lẽ nâng nghe tiền dương mới mới là na mũi miền cái lẽ đấy thôi ba bảo phân na phân này dừng nức khơi sọp ba lưu tịch mua khơi sọp hay nè nâng liệt bẹ ấy được khơi nè na liệt bẹ sẽ điên nâng đấy sọp đau chẳng là nâng tiệt ấy chẳng thế nè khá cả tha chẳng chẳng nâng này nè pra ấy vai văn ấy đôi nè để luôn ai sọp nó sọp chẳng nè xây chẳng ấy tiết rồi sọp đào đào thạ nâng chẳng phân tay bây giờ kết ở lõ đào chặt thì chia dân kết đọ lô phẹt tô xạ mô hạ vì nệ nâng chanh mờ mờ miền miền cột phơ ấy ở dân sọp tiệt đôi prea rà hòn ọt miền lô phẹt tô xạ mô hạ nâng ạ mà mới dân miền tiềm tì ở prea rà hòn phơ là o ấy tờ tiệt tờ về o hạ cọ hay về o hạ của sao là cam đời cai vì cha chật hay đọ lô phẹt tô xạ mô hạ chanh đó ná hãy đào tập đạo lục hệ tu sạ mô hạ máu dân từ sọp nà na từ to nà na vì vua lục hệ tu sạ mô hạ ní ắt miết nà na phơi khuôn ảnh thể dân có ắt phơi ở nhà tây có ắt phơi ở dân nương ảnh viết chỉ tô bảo vật đã viết đôi chia không lâu nó cái bằng cao mình tì pè chẳng làm bay chui dân kro khnề chẳng á nương ảnh hay dân trong kro sa phê dân sa mây con trai bị nhấp vô tới pè bẹ cái đó là triệt luôn là triệt ấy có nhấp nhấp từ bò co là kêu bẹ ao chui mờ buồn nhom đây nhom con nhom một bụng đây nhom ấy chân chân từ quạt là mấy để cho về rẽ về nhóp về nhua ấy nâng giờ mấy bò kêu bẹ ấy cất mờ tay chun lời chun cãi cất hay nâng ngắm bò ấy cất mờ tiếp rồi về giúp đa triệt ấy ấy chân từ về chè vẫn đất độc tua ấy ban quạt chặt là o ấy nâng o con quạt chun prạ quạt hay nâng o con quạt tiếp rồi quạt cứ tha miền tập chặt kiểu này miền tập chặt chui chui mơ giúp bật lốp hay cất bật cay ấy chẳng tới tiệt nó nhầm nãy cái là lợn thì ho tha dương che sừng cua khnề che chui khnề nằm từ pê từ xa pê bắn tới đâu tới rốt lâu chết đây tới chỉ sọp nè tới vậy nên ngày mai bị dương ập vô tha nó bị chỉ rốt đối tới rụp cài chẳng thấy rốt ní rốt thuần thua rừng lâu chết nằm thuần thua chuyện rụp cài tới tiệt bạn thấy mình nuôi dưỡng về thuê bà hết nông ca thay là xa chết tam bất ca nghĩa sầm khăn đó thì nông ca thay là xa chết đó sầm khăn bị bro rương sóc rương tốc nơi đừng chết đó ở dưỡng chết thay là xa chết ơi là o rương tạt đai lắm rương tạt đai cái nó kết ở ca tốc nam này tới tờ lọp máu kết ơi ban sóc sóc trở về rương tạt đai lắm thì họ ta đôi rương bà đa cha chẳng sạp đây sạp con ấy dần đăng ấy đó nâng ngày mình tâm ban chua bà thô ở tâm chè kết lần chua tờ nâng ngày đôi ta ban chua bà thô tới bà ông truông xâm tay anh bị thâm bà đa thô nâng ạ nâng ngày nè xâm tệ bọt ta ta na dịa nâng hồ khai chẳng tới ca để trời ban chua chia bà chay này ca bọt nâng ngày ca chua đó chia bà chay này ca bọt và đôi chết chia bà chay này chia riêng nâng mô rạng chẳng á chẳng cứ về mà ai bám tì bưng tì nhiệt tì miệt đa bị đa ấy đầm bay tha cùng ao dân slap cùng ao dân prat prate nâng ảnh hay nẹp prat để vô đăng sự đây nâng cứ tha ập rum tu miền chật chia bản đất miền sài chẳng tới chấm rẻ play từ cam tre này tiền và ông dân đại nhau hai tới miền cà cực
trời cả là ơ sĩ cái đây tục sao nâng tới vàng tới thấy có bàn xôm bọn bùa tới thầm rạch sao ta bắt đập hòa tới bùa tới thầm rạch bè ra hạt tới rương tạp đáy vâng tới bàn mau chi à rõm nây sĩ cái đây xong vế ai thầm rạch sao ta bắt đập hòa rương tạp đáy nằm ở châu căn phân nú bùa chìa phì cơn nấy thầm rạch bè ra hạt thấy ông bạn này say ai xem rách ai tạ từ kia khang vị này thua tiệt phong cái này riêng từ đài thêm riêng từ đài đời dân kịch riêng ai chẳng thể chẳng một nửa bốn dân toàn đăng cho ba ai giờ mấy giờ má công từ bà hai kịch ở cả tục ai chẳng nâng anh bởi dân chung về chơi chết à bà hai kịch tới năm tháng anh rứ có chung cá bà hai kịch tới ai pay ai kha ai ai chẳng thể chẳng nâng anh bạn ta toa để ọp rùm chặt nâng ao miền chìm này đằng miền chặt ngọp rùm ngọp đòi tiền đòi sơ phê và nia hết miền bản nhà vừa đằng thăm mà đa thua nay chỉ vật tiệt nâng ảnh đôi chỉ riêng thì cái đây sập ấy đi chăng ạ thăm mà đá dân phê kha chạy cái đây sập nâng á nâng ảnh tọt sập thế chân bạn ta riêng sập cả đấy đòi tới chỉ ở rầm nay mẹ ra na sệt tệ ọp rôm rưỡi rưỡi sẽ mà phi mẹ ra na sẽ tệ cả lắm men trầm tệ mình phi khai thế sẽ mà rạch bàn đòi ốp và trà rạ sẽ mà thị tiệt chúng buốt gì cái đây sạp nó nghe tiền mà cứ mình men à rôm à cọ sẽ mà rạp dơ nghe và để mau bị dơ để chết để cho chúng bịa huông hay và cam chẳng tới với ọp đại bàn vua cà bết này chỉ vật nó mau bị trà ra na rưỡi rưỡi và dân ban thì cha na rưỡi rưỡi dân bị nhập phơi thì đây là ở đời khnề thì dân nơi chuột chung khnề bom ôn ấy ấy nấy công rồi world thì chuột khnề và dân a chuột khnề ngày nâng chỉ ca chuột trong cái đó các bạn là bị nhập trên một tô vân tới làm màu bập ấy chẳng thể mà nâng anh mà dân ban thì cha na rưỡi rưỡi tới về men thời dân ở sau sau mà rồi phê rồi bên này về cặp ấy tới hà sập chẳng ai chẳng tới hơi nào muối dân ban phơi lọ ở đào khnề nâng rồi thả toàn pê lá toàn pê và dân kịch thả chỉ vết và ở tiền toạt chẳng thể anh nói ngay về mình xây chỉ sau xây cái tượng thần tinh từ pê hơi mình trầm từ bên nâng thế à sau xây nâng về mục đề cần long thoát tới thế mình na dùng là hô thế dùng bên na cả đây ngày tì ngày tới của ngọc rồi ngọc tới nhìn tới sai cho bài ấy từ vinh tới thế riêng sọc màu chẳng tới tục và chân tư chẳng tới tục cho màu sọc và chân tư rương thăm mà đa này chỉ vật nâng tại bởi dân bàn ọp rung chất về dùm khánh trong đề thà bàn liệt băng nơi ba bạc của xoay khá nông chất dùm đàn để dân mình chậm bạch về ngài nơi khá nông ca chắc chư sạp nâng đòi nà ca liệt băng nơi tâm hà nơi khá nông chất nâng để dân bàn ca máu chụp nâng vừa vụt ra sân á nè à nịch xong xâm khăn nông ca ọp rung tu miền chất nâng sọc tốc nâng nâng chất ấy và dân mình ọp rung tu miền chất mơ mơ đôi chìa rương ra Prisama Samput chẳng cứ mnu tê và đa chi đê thla cơ rục bôi chia đa khai lên bánh tá miên nẹ bật tu ọp và phút trọ ăn ấy ấy chẳng thể thông bây đè mọc buộc nông và sát sân hơi đôi chia và tê và toa trước cả đôi chia sổ nạ khá tê lịch chỉ vi bọt ấy ấy chẳng nâng ảnh công chăm bạch dây đau tư nị kruân nâng đây là thầy ấy khai vụt sát sân ấy ấy nâng cứ đôi xa ca đây mình bán chế riệp cun Prisama Samput cái nào dễ bị tua côn và bút ao ấy tên là na bàn đằng hới cứ miền tây dịch đây chưa biết là ấy đào từ ở đằng đôi chia mía cơn rồi dẹt thì đài ấy nó được cả riêng to để bảo ăn sầm đài thì dịch đây bết này ru cài nè hay mới mới ở bụng mà đái đắp chỉ mui nâng côn ở bụng mà đái sầm rạch đào thân à na kia mì pha từng pin nè thấy bán xong bảo ăn cho cầm nùa buộc từng pin nè tới tục cồn nâng ấy ao nâng nâng ở bột mía có vô từ thoái và bạt ở tiền hai cồn xây nó nè khăn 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 mềm tên khăn nâng bỏ ăn khăn lăn tròn cùng nôm tròn đây bỏ ăn xong đấy pi ru cài nâng mình sạch pin từ đâu rồi bỏ mình sạch vì pro ấy vì pro mía còn thì dễ thì đa nâng sạch đó thì sạch là ruột và mây bịp tìm ấy ở bàn bột mà đài nâng cứ rơ
con bà xa phong chân tới nở ná coi mình xóm vừa mình sạp đó tệ thị đà mến bần đưa về lơ ọc mà nụ hết nè chẳng nâng ảnh hốt đó tới miên bật lư chanh bì rụp cai nâng nông bè giúp ấy bà man chìa đọc bì hạt đòi chung vinh phong đền bốn á bốn để bàn phơ màu nâng về riệp chòm tới tạm nâng để ai cắt mà chỉ mình nuốt nâng tẹt tuông nâng tì muối bọt sầm áp tì liền này phải chạy đây và bồ thì bực vật aram ấy ấy nâng ấy mà bàn tì pí thoại nơi sầm buốt chạy vò đào thì cọ xong sầm liệp bầm bẹ miệt đà bị đá chỉ preha rồi hòn rồi bọc côn bọc sậy miệt đà bị đá để ao này ya chạm bọt tà nắng chỉ preha bọc côn chuẩn ao chỉ vật côn để dường nâng trời sập mặt ngay mình đang bơm man đòn thế bà công tề miệt ba bị đa mơ thai ao gì vật nâng nâng này dân sự đăng côn mày ấy mà bị dân bềm đã phi nâng chỉ đây sập nâng mà đòn chết tề rùa tề rồi to là phi nâng chỉ đây sập mà đòn thế bạn khơi thà nè ao gì vật dân nâng cứ miền côn là cày lên tề ai ní miền ao mà đòn thế tề tăng bị nơi nông ti rồi hột sột mà nâng ao rập đòn mình oh. Rồi dân mình đã nức hơn tầm lây ni chi vết. Để mai ơi ban phải cua ai máu dân. Mà vẹp chân rùa rương cột ấy chân cho ấy chân tự tiệt. Nâng mẹ khả nâng. Thì mẹ đá bị đá. Chị bè rò hón. Thì anh phụ phút rò ân. Mình chết thì ai thì khó xong. Ai đó có hoa hay nai nây ban ấy ná. Thì đó thì chỉ mùi mẹ đá bị đá. Ban chạy bò ấy. Bề cái thân hay ấy chay và rạp hết cả chay máu vô máu chun miệt đa bị đái bàn bỏ ăn xa xa thiệt cái nàng ảnh chỉ mùi nè tấy ập bàn ấy thì nàng ảnh cứ miền tô nàng ảnh miền tô trúc tự cô nhăn sự thiê kê lệ cho ấy cua đa cầm ấy tự thiệt tại đó tôi chỉ mùi nhóm bỏ ăn xa xa mà ông thiệt nàng ảnh nâng đè chìa bọn của xa để con bỏ xa đấy thôi đòi pinh chất thời gian bàn miệt đa bị đá chết bia nâng nâng tia thơ bọn nâng chân tay nâng ảnh nâng này khang chun xâm liệm bia rứa có thoái chạy vò hay thì bây bần đà bạp tự tiên nâng ảnh để ai nơi bùa xâm bò rùa à hà nâng vật nằm ai miên bùa xâm bò sạch khiệp nâng hay nâng tì bốn cứ ca mình cào khẩn nâng ảnh chân rùm tự đói ai xong sơ thòng bần tay xâm hiệp nây chết để về bàn toàn một khi đẹp và hàm nạm toàn bàn lẻ bóng tới nơi chìa và thọ chuẩn cột kriệt màu chẳng tới rụp sạp là o mến bánh tay vì sự văn nâng rụp nâng sự văn tới vì nhiên tới nơi chìa mùi cái nâng rụp nâng toàn là cái sự xa nâng ảnh đó tới vụt rõ ông truông tay đi rụp về nâng ảnh thòm đá rụp tu tư chẳng á bánh tay chập dục màu thập rõ ông tay đi luôn anh chẳng tới cô cũng nôm là bầm vô dương tới cùng vô tay ba nhà hà để bọn ọt vô nó mùi phòng nụ dương bị chơi ọt chết á nâng anh phục mà đai ôi tộc tay luôn tao này sát lực vô mà thà nâng bàm xóm côn và xa dương phục bút rõng sát miền chập quân ở đang xây mà hà bộ thì xa lẹ gần nạ đó là bọn mình từ tu là mình từ tu đấy hay từ về ăn chất mình từ tu đó ta nằm tâm ấy đó là bọn tê đi rụp nâng từ tia tới còn nùm chẳng từ nâng cơ này chẳng lơ ở khơi thà máu bị ắt chết côn là bao phù phật nâng ngày côn phù phật cứ côn tam thì cái đây bết đó và đôi chỉ côn miệt đa bị đa chẳng ai để côn ban đăng côn cứ trời tè chặt nâng tuôn luôn cả rụp chỉ là bồi chỉ pro tu côn cứ gì cái đây là o để cua đo ca của rụp anh ta đó là mình đăng côn để là nâng ảnh rồi chỉ côn pre đam miên và phê ấy chẳng và ăn miên và tây và ná từ biệt biên sạt lô cái ná từ và tu từ to ấy và ăn sầm đai mơ mơ thua nâng ở phục mà đai sầm rách đo ta na kia bị phở đạp chỉ mùi khné hay luôn ấy bàn từ khăn từ sọp và ăn nâng nâng cần để chẳng lơ cái khơi thả rương tại mũi cho mũi cái này côn vụ bột nâng vấn tế phụ tục nông chặt trới từ thả đăng côn vụ bột là cày lên phụ tục nông chặt khó tới chỉ sọp và ăn chẳng và ăn riêng màu cao sầm pì nâng cứ miền rương để phụ niên mẹ con để dạ thì đà nâng cày màu bàn màu chia kẹm hai xây này và bạt ủ tên nâng
để chia cặp để hấp tì để xa rupa sầm bát nấng rồi chân tới về miền sệt thông đồng tới ấy còn miền prạ cả ấy tới chùa nè sọc ao chê prea phì khọ sang nè prea đầm miền bập bẹ thì thế nào nàng anh chẳng bàn bảo ăn sầm đai nơi non thực kia tha tham một bát nè cơ vẹ nấng hàng nè cô vẹ sang kia mê cha pa tao pa te tang sa rang te vẹt chan te tek khai sang tu say lao hết và hội chiến nô nè ông ắt thôn chỉ mùi năng bẹ sân đây nè tây đại lơ phù mà nâng đôi chỉ đầm rây cho căn ra mò được phum ắt thôn năng pruin để bàn mau anh chăng vì pru bộc cơ trúc sel miền tràn nông lộ nâng tăng bây giờ máy put được ca mà lẽ để bảo ông tra tha tu say lao hết và hội chiến nô chẳng bao nhiêu ấy mà dân sập ngày nè anh ấy chỉ bọt chặt xa mũi ở dân vô tha nu để trúc sel nâng mền cua ở dân sọp bên nè mền đầm rạp ở dân tư khăn tư mơ nghe vậy nè cua ở ảnh nết ảnh nâng đầy dây thì riêng ra tha còn ở dân ảnh nết dư đó bởi vì non dân tư khơi ruộng đang chơi dân sập vào nãy dân cái đó là lứ mền đôi khơi như là thì mền té nâng ngày dân cái đó này mới cái thọt bằng hoa mà lâu nó vừa miên môn môn nâng sập nâng cắt trường cắt đầy đây mà nó sập chư là thì ta ta sập lên đăng luôn tới cắt cái co cắt ấy ấy chân tới ấy ấy chân hay dân cái đó này khơi nâng đau luôn bạt à khôn bạt à hay à nâng nhẹ đợt tây làm đây mền nhiệt mết sơn đan phong ôn phong mền chiết xa ấy phong ấy chóc và sân ba nè nâng chia ở bục dần tại dân tây sờ lọc của màn đòn cái nó chia bục quân để dân sờ lanh lanh sờ lanh nhá nó con trai ấy nè mà đai ấy nè mới mới hay dân khơi cái thơ dân đạo bục dân mà đai dân rứ con dân á tại dân sờ lọc của màn đòn tại sờ lọc hay phía lan nữa lìa lơ tiệt nó cái nè phần vì coi cho rất tiện nó đòi đòi mai này cả để dân tọt slot nâng á thì nâng cứ chẳng dễ thì riêng để dân ảnh nát ấy ấy không sập hiệp tầng ao nâng dân ảnh nát vấn tài riêng tầng ao sắp tài phục rất tự trầm tư tạm bạc bỏ cảm mà thì không mà ăn mà nẹt nâng cứ tha chia kho bị bạc bỏ cảm tăng thì bệnh sân thị mà thì năng ảnh vận tải dân ảnh nát nó ảnh nát dư ảnh nát đó là pê tha khơi cái thơ ba bậc cam ấy xin xin đôi cháu đôi ấy khăn sọp nam này ấy chẳng thể năng ảnh đó ta tua bị ba cam mà dân đồ mà ảnh nát chẳng được về nhà nát dư và dân cho ảnh nát tăng bị pê phơ bạp năng thể năng ảnh vì pro rương bạp năng việc chỉ nét ruộng cua ha đời lợt thì riêng nét chư nét ruộng cua riêng nằm nét chui nằm tới pet chẳng á riêng riêng này cứ thà rộp lại chặt á chẳng bàn chỉ riêng tới thay ra xa và put ra sna nè và sang cuồng nước đôi chia lục khu pet chẳng và thua nâng cứ thà chỉ rùa bùm muôn xăm tháng năm ấy ấy pi và put ra ăn mau nâng đầm bay bàn put bò sát dương nè miền ruột nó trôi từ ruột và thua chỉ tháng năm nưng và sang thay là xa tháng năm nưng mùa đậm pi và put tục màu nưng nưng ảnh chân dương để xa vật ở ram và trai bay đậm và sang nó cứ chia một tí bếp chia ba ruột chặt ruột lục hệ tôi sợ màu hạ ai con cháu từ giờ tha từ rập từ cha cha chân từ vinh từ nưng ảnh ai bà ru cái ở nước miền mình tí bếp của mà bên ta đào từ rừng rô phơi chết tháo đó là chà chà nó mau bị dân cực khơi nè vật ở ram nó sầm rạp nè chết sạp tam bết sầm rạp chia ba rô phơi chết à rô phơi chết nó cứ khmer như anh nâng hai tờ thì anh khơi nhỉ văng đi đi tới chỉ mùi khnien nâng và thọ ca mà côn tới hay và bớt ba và cam ấy xây xây nâng ăn nó cứ sắp tới rồi phơi chặt nâng bàn tay khnien ọt đắng chẳng tới gồm bàn tới pè tới về đôi chỉ miên chủng ngư thở say thở xa mùi nâng ọt đắng ta luôn ai chừ mà ta ơi tới pè ọt tử nhìn cái nhang nam này nó bị giáp à chư ọt đắng được luôn ai chừ nè nâng ảnh và đăng tới về lệp nam lệp ấy tới nè à rốt lời chặt nâng chân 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 ngư lột phẹt tôi xạ mô hạ nâng về đời xa thật cả đăng chân tới ban tua sợ tệ nâng chỉ ca ra xa chặt đọc rầy lên chân
Hoặc là miền ấy miền côn và sao bị xe chiên sạt tệ thì pro miền miền này sạt tệ và này sạt tệ nâng anh đã phản lật bằng cao nơi côn bị xe sao mà thạ bị pa sơn á tầm rạch mẹ pha ấy và ông sầm đánh sạt tệ và than cứ tu sạt tệ nâng chỉ play từ cam tre này tiền nâng cứ chỉ côn này chiết rẽ xa chặt đó để nơi không có thiên ở bớt không có thua nâng cứ sầm đánh máu trong bình chuyện trong để thả ca nghe là xa chết chỉ ca nghe sầm khăn và bây ở dân đã chết từ nông rương ấy ấy tới với mình sâu cao tốc là ngày ở tê ho đôi chỉ rương thì đây sạp ấy ở tê ho chẳng á dân đã chết cực tới phê khai tọa sạp ấy chẳng tới tới tam bích thì đây sạp chỉ ở rộm này và cầm ở thán ở đến bàm chỉ bạp này thì bà sân ná xâm rạch lô cốt tạ phong bà ông xâm đánh nông bày đọa lý xa xâm bê mẹ rà ná xâm tế đây bà cô bàm ọp rô mây chán hay chấm rán hay chô mục tờ rô bà rình biến miền bà rình biến chỉ bà rà giàu sàn vì bà sà mặt thạ chỉ bạp này thì bà sân ná nâng đòi mẹ rà ná xâm tế hay bà nơi miền bà tiên ấy ấy chân tới tất cả nọ chết nê nâng khan bà rùm bà úp bà chà rạ xâm mạ thị đau yểm nát mẹ rồi nát sệt mơ mơ đây sập đây cái khai pin pan đây từng o nó nghe về tôi chỉ rom nằm ở cái sự ma thị từ mình chẳng bằng rom từng o chơi mà đó chỉ vết dương mến sâm rap ở dương cao tốc mến sâm rap ở dương sọp mến sâm rap ở dương thầy ye vấn đề mà bây giờ ở ban ở rum chết dương đã chết thầy dương đã chết tới khẩn pin chết dương chập vô thì lạnh chẳng tới về ở ban từ tu đăng cà pet để vây vây sắp từ mê riêng sâm rap ở chìm ran bản nhà cà pet từng o sâm rap chỉ vết nâng miền bạch chay trăm trời mà rồi thế rồi chèn vây vây để cao là nghe na mình là nam ở bình chia ban nam ở vò ban nam ở sâu ban đấy na vây vây cái miền sứt trăm trời nông ca cao thì dân ập đắng rồi cho được bình chết ban chập vô đào từ to chết ca tục ập và tu ấy ấy chẳng tới cứ tha ập ban châu sờ lá thân ạ bạc nhà này thì phải put rõ ông cái châu sờ lá nâng bây giờ chơi cái put cái châu ấy dân ập ban châu mà bị ập ban sắc sa này sẽ tệ nè sẽ tệ cứ là lực đắng ấy thì đắng à vậy vậy đây việc cài lại nó sùng bay từ ác của sao men thà ót men ác của sao đây vấn đề ở đằng thà chỉ ác của sao nữa thì chia bỏ ra mặt là thua mùi bể để miền tết nông chỉ vật bây giờ nâng rồi dân tay anh ta vào mồi đóng vào căn để luôn dân nè khăn ấy chẳng tử miền dân người na khăn vì chia cái lấy sự chia mũi để cài pi về trái môn khăn về miền này nè rồi tới việc bắt từ vinh tử nâng ảnh rồi dân ở miền sơn tết rồi dân nè khăn chẳng tử nâng ảnh rồi chúng ta đằng đằng tua khăn được khăn mến vấn đề về mến chỉ ạt ta tu luôn dân thế à nâng về chia cái lá sợi chia mũi thôi cách vừa nói đi và tu to nâng à rầm chắc đừng chắc dân về ạt tới bậc cam tam à khăn nâng dân ạt bầm ra cả khăn nâng thế dân miền đây miền trên cả mọi chuyện và núi dân thực tham tăng chất bầm ra thì cái đây là o phải thô không chỉ vật dân mình từ bầm ra ba thao tiệp bầm ra cái lá nâng thế à nâng ấy hai ta sợ tệ chỉ riêng rẻ xà khăn luôn nó hốt đó từ không sẽ tập tham nó đăng nó xung bay tè đa từ một thiên thời cao cái lên mơ từ một từ cao ấy nó đăng tăng à thao thập bẹ cầm ra tam phơi cay nâng từ tiên nó sẽ tệ nó đăng lòng phù cay về từ nia sau giờ rắm chỉ sóc chỉ tục rứ cả tô mà no ấy ấy nâng đăng chặt và cọp để riêng kia tôi sợ mô hạ prasicha riêng kia tôi sợ mô hạ chặt để khơi lư đăng khlân đăng ruột đăng thao thập bẹ sẽ tệ rồi lực đăng bám chắc không bị nhiễm phơi tè sơn nạ kẹt ắt và cam dương nè khơi nhỉ sau từ bị nhiễm phơi sạ và nạ kẹt lử ắt và cam từ dương nhỉ là ngày cứ bo ra mắt lử bên tới rồi admin ắt ta ấy nè lử cái con này xong là mất đấy thầy dương nè lử bên tới rồi admin từ thệ mọc và cam thà tu khôn dương nè lử về đôi lử là lâu như chăng à cứ thao vì miền chặt lư cả làng hết cần lòng tới chia tay tạ bạc miền dương ấy nà nè nơi lư ấy tiệt nâng anh nâng rươi rươi chẳng tới bán nó đẹp xa chặt nâng anh ai chlát là chặt nâng chlát đó tiền rồi xâm bô sạch tệ nâng tới nó thấy sạch tệ nâng tới bán màu bì khrúc mà hà của xoal tầng ngọt nạ tiền nạ sở nạ bầm ra miệt đa bị đà chia đẹp là nâng bì khó sẵn thư tiền sạch thua thằng ngon nâng ao tề mà của sao cát lang áp cha yên nạ vi yê và cha ấy sập group thằng ngon nâng không quan nhà kệ ria và thọ đọp nâng miên mà của sao tùng bay và bật tới chìa bài sắt cái nè mà sao tùng bay bật tới không tiền mà sao tùng bay bật tới không sao chẳng hết á rồi tới chìa bài sắt nâng hai không nâng sót tới sệt ao tề mà của sao chìm ran tràn tới rồi xin xong sệt nâng ai chặt nâng
chia quân để chết đại miền ca rẻ xa chia à ca rạ bạc cọt và sẽ tệ miền ca rẻ lực chỉ lệ nát miền ca mình vùng ven chỉ cách miền ca rẻ xa chia à ca rạ bạc cọt miền ca sẽ đập chạm ban dạng mòn tom mà thệ rẻ thệ rạ sanh nhà và toàn tha na nè nâng ảnh chấn ở thì họ thà riêng rùa ca ấy chẳng thời đôi tha lục khu pe mờ chuyền mờ ấy tới bình nhật tới thai dương khoa chiết ấy khoa chiết chiết đây ấy chẳng tới đôi ta gặp thả ơi từ phía xa ấy để họ ta từ phía xa cái chai từ cuốn ấy rươi rươi chẳng tới để họ chẳng đó nè nâng anh tam được khu pe chẳng tới rồi gặp thả dương khoa chiết ấy mà nghe xôm potassium ấy chẳng ấu từ phía xa chê tới chẳng ở trên bông ấy chẳng tới để họ chẳng hay đòi chân và xa tới việc ban là chiết nâng ảnh mà bông pin mình thêm sẽ đây ra riêng đây việc khoác hạt chân tư ở về miền cẩm lăng tư ở về chụp nhọp nhua tư ấy chân tư biếm chân á nhưng mình chơi thì chia pet ấy nếu cần để thả lược chia tê ho và nắng đầm bay trong mà mình chia thả sệt tệ này để với chia thành sầm bô là ở ở chết dân sầm bô sệt tệ còn mọi việc khoác hạt sệt tệ nữa dân dân mới mới dân lịch từ tam khăn khăn chẳng tới vừa áp ban vì nết hai pha ấy ấy chẳng đấy bật đau ấy từ tam nó ngả nó cứ áp sạch tệ hả chẳng nè từ chia bầm ra cái lái xe mía nâng từ vinh nâng ảnh áp ban cầm nọt đăng thà tam pết ở vây vây châu mà đau chỉ vết dân nó mệt rồi rạp ở dân khăn ấy chẳng nâng ảnh sắp tới chỉ ca pết á bởi dân miên sạch tệ á mình chẳng bao kỳ lê nâng hơi thay em tiếng chùm nành thiệt nè cho nên ban tận nhã ban ca vừa đăng prua sắc xá chấm prua ca pết để ca là nâng ảnh chấm vừa đăng pi sập hiệp nơi chỉ vết chỉ thom mà đá về dạng mấy về giờ mấy về giờ mấy mến chết tè thời ca ấy ban nâng tê nông đồng na ở chỉ vết nâng cứ tham mến dân chết tè ban rồi nóc sóc xui chỉ mui nâng ở vây là hô tê cái nó dân vừa đăng chỉ vết dân đặt chết bàn đệm dân đặt chết thà thom mà đá chỉ vết chăng về đây tha rùa miền chu miền tây miền tây mấy anh chẳng nghe ruột chiết này gì vết miền sóc la tốc la mình chăm bách sóc là hô tê gì vết nâng cái nét đó từ dân vừa đăng chân tới tha chỉ vết mình chăm bách sóc là hô tê đó từ pê về miền tây hai cái nó dân miền ven của vai mình chân ấy chân này máu vì dân che đăng thì chỉ vết với chân anh về miền chết thì chu tê về miền prot về miền chết thì chia tê về miền trừ cái nét về miền chết thì sóc tê về miền tục ấy chẳng tới về miền miền đây cổ sao bị bạ thì về miền ạ cổ sao bị bạ phong đời dân sắc xa chẳng tới dân ruộng nơi chỉ mui thom mà đa thua nó cứ thả sập hiệp mình tiền nó về tới kia ti ruộng nơi bao dân bài bản nhà dân ở bài chăng dân ở to chỉ mui cà bết chẳng chỉ mui nông chỉ vật nó về tới chỉ miền thì đây sóc xàm xám phơi chết bàn dân đăng thả ô thì đây sóc nơi đừng chết thì này thì ta mình chăm bạch thà toàn đại sủng bố bài miền ấy sập cột bàn dân bàn sóc đây nà nâng ảnh ao chạy dân là môn chỉ mui nâng ở vây cột giang đại dân miền và nâng tới ao chạy chết sóc cứ chỉ vết với chỉ sóc với nơi lời chết nâng ảnh miền phnom me phnom prà lục sẽ thay nâng mau chỉ sóc chụp nuôi lục sẽ thay vậy nà ở thế chẳng cứ về nơi trăng đại thà chết để đăng thấu trập sầm bát bờ anh miền bờ này tới sầm bài chẳng tới vì sọc chết từ đại nâng quan tay chết về mà ai tha nơi chỉ mui tay nâng mê nâng prai từ đăng ngày nào vì ai miền rương thế gì rương xóa mày rương côn pro sợi rương cách ca nghĩa cái nói về miền rương xem tiếp để nằm ở cả tốc tô mình nọ mình ai tha ấy cầm từ khoa đường riêng ấy là tây tiết cứ từ tây ao phun mè anh phun mè anh à thế pro phun mè nó mền à rầm này và cam mà tham nè còn là đã bốc phun mè bỏ anh cái lệ chôn bạt này nương ảnh này to lại mà nức đó lại côn vừa put côn vừa thua côn vừa sang tiền phơi hay xe là xa hay hay ao rum rì rì tới khơi côn vừa thua chỉ tê và đa sẽ thia xa sẽ tạ cha kẹt tay nhà chẳng tới bán cá tê chỉ sự mạt thị rứ có ao rum mẹ là na sẽ tê rứ có mê ta cả rồi na ni ban chia tiệt thua rồi bỏ chết để dân đa tới đa tới ấy tới dân chồ chồ nông tiệt dân thầm mồ hạ vé ra cả tệ thầm mà trà rân thua rẻ xa nơi nẹ phục vật thua đôi chìa cái thơ chạp dân mến thơ chạp cái mọi thiêng ấy ná mến cái thơ chạp cái mọi thằng ngay cái đây ấy ná bần tay xâm rạp cành bằng thiêng bằng thằng ngay đa tờ bàn chẳng á chỉ vết vì mến tha chết tờ sọc
Srul tới ban ấy tam bát na krup kriya krup pe để liệt tế ban chỉ dân tới miền thua chỉ riêng là xa nâng anh để đôi chỉ ta dân thực tiền nơi chăng á dân nơi cái đa viếu dân mấy bàn pleang cứ liệt kệ cái đại cứ tô sạ cho chu ấy chỉ mâu khạ cà phê khai sập krup ấy từng ao nâng nâng anh tới miền bắc cam mặt hàm nâng đôi chỉ dân thực tiền nơi chăng nâng anh đại chậm bắt từ miền ca ọp rung chết từ ra xa chết nâng anh đại ca miền sạt tệ chỉ khương ra xa chết nâng sầm khăn cột bò sập dương thả thơ tiền ra xa xe dương cất đào pha ấy chết mục chết cào anh chẳng ấy bàn tay sầm khăn bắt chỉ bòn nâng đến đại dương ban thì đây sóc nông bắt chỉ bòn toàn phne chết đại anh đại xa ca ra xa chết thấy che ruột nơi chỉ mùi thầm mà đà thua thua từng ó châu máu chỉ à râm này và cam mà thàn và đôi giờ thì họ ra thà quạt mùi nóng chè phải chạy bị chia lõ nè chè thơ rôn chạm mùi à xùm ram kì vô tới chào cho nó nha từ tinh đây chua đây cái chạm xùm ram tiết á nâng ảnh tần tái quạt nóng tự tùl vô xùm ram nâng máu kì ai lùi quạt tiết vô cắt tự tùl cái lại chạm xùm ram hấy các bàn lùi hấy quạt bị chô tự nông rôn chạm mùi là thì hỏi nè nâng ảnh à priếp mà tê hỏi thế thà mình miền chăng để cho nó là priếp nâng anh à nâng miền từ miền tam nâng để cho nâng anh bắn tay tha dây bị tha châu không rung chạm qua tới ụp mà ra bị chèn nó chỉ chì chèn nó sẽ tự chì nâng anh thà chì chẳng để cho ấy quật lụa bàn prạ tiệt mới cái vừa tầm ram tới chắc ơi lời quật thấy tầm ram quật chèn mau chỉ chì quật lụa bàn chia mà hà sĩ thầy tự tiệt giang nam mới nhá à rung chạm dương này hai thà vô thì sao mình lại chỉ cà rã đây chỉ ôp cà rã chỉ mùi nó sệt tệ đây chỉ khương là xa chết nâng á cứ bàn đây thà dân che bị cha là na hết pho là tiền bán xa hạ ca chỉ mùi nó sệt tệ nâng nâng ảnh là chẳng tới cứ chỉ rôn chạm mùi rụp sầm lên khăn rô phát tập bệ thom mê rõm khúc rương đằng o chôn mà đòi chỉ vật bà dứt chanh tới chứ tiền, chanh tới chứ sờ, chanh tới chứ xa mặt thạ ngọc, chanh tới chứ vipassana, mơ mơ chân. Miền ấy à khọ mà rồi dương. Cái này bà vây vây chôn mà đó chỉ vật dương, dương vì miền rôn chạm mùi bình chanh tới tới chứ mà hà của sao. Chẳng á, anh ấy cứ thà, ca để dương trâu ra xa chết nâng, vì miền ấy ấy à khọ màu sạp sạp đại dương cứ ọt tê chân. Rồi đôi ở tê hoa thà, à bịa sầm đây nè là tây ấy ấy chẳng dân cơ thả nâng đôi tham pol cái đạn nông đọp kroup chết nâng mau phi dân ba kroup phát cái ta giang nam ấy dân chăm rương nâng dân phát nâng cứ dân cất bật tu nông rương nâng tam bết dân bật tu nâng chặt luôn ai nhỉ cái nó vô bịa sầm đây cái à cặp cái da cái đôi xa sân nhà ca chăm nâng hay vô mà cất kho cái nó đau yêu bài anh nói hai ta vô thì sao nè sẽ cà rã nó về ăn miên sụt tệ chẳng tới anh nói đối dân ba năm pư phát luôn dân tê năm pư về pư hai năm pư về nơi đông đọp chẳng tới nên ngày về dân ăn thật bàn ấy pư bàn ấy sập chẳng làm mấy chuyện từng ở khang cây nó đôi năm pư cái đông đọp chẳng tê chẳng mấy mà ở dân pư trăng trăng sập sập tê bên chẳng bia rồi hơn cái ông chỉ thôi bọn ông ta tục dùng nam này vậy thầy khai cho bởi kỳ chê thôi ơi bà ông là thầy khai cả tục nông và hạp rồi tầy bàn ở tê tôi chỉ tự cấp tới dùm lạp tới thơ khiết bà ông giờ mấy cơ bà ông ạc miên thầy ạc miên tọa sạp đài nâng ảnh chẳng cứ ạc miên tế bà ông cầm chặt bóng à mê thầy khai chẳng ở hai vậy nâng bàn thà dân có đơn tầy sạp ở dùl bà bên nắng dân ạc miên chê dùm nè mà thầy xam phép hệ rồi lời kì lè dân khi nào này vừa đăng thà vây vây mền trôi mà ở dân khăn sạp sạp rứa có sờ lăn sạp sạp rứa có khai sạp sạp ấy mền tê tiền để nơi lời chết ni ấy để cao na dân qua vô này xong để cá cứ thả cá dân nghe nghe sạp vô này xong để cá prai mà thả bù cài cất nương anh về xa khmai dương á và cài kết tân tái đại dương và cài kết đó là dương sắp biệt và ông ngồi tràn và ông tầm đây hai pha đấy dương sắp tới chạm tới bám dương kết tam hai pha nâng tới trời chẳng buộc và ông tầm đây tại vì biệt bết thấy miền phải dài à nâng về tới chỉ miền sạt tệ sầm bồ sạt tệ à nương anh chẳng về ở miền rừng ấy à cọ sầm rạp chỉ biết dương say chôn mà đâu chỉ biết dương đôi ao pua dương chẳng tiền nâng anh dương mình chăm bách từ sông pi tê và đa và anh và prum mình này này tê vây vây sờ đây su sờ đây đời xa té ca để dương phù cài kết hơi miền mà ở đây nị anh sờ đây su sờ đây nơi lời chặt và dương tiền chỉ mong cuối đọt đầm sông ạ nằm mố tình yêu
chẳng nhầm người ta châu rùm đây đây và thua man nó ngay tham mà mau ông đó rồi mà tình chọp và thua bà sợ.